Saya sudah tidak pilih sirup-sirup lain ya, karena sudah ada OB herbal, jadi sirup obat batuk herbal dan mengandung madu, kayu manis dan jahe ya. Jadi cocok banget buat membantu meredakan obat batuk dan melegakan tenggorokan. OB herbal ya, harganya juga terjangkau, sudah BPOM, sudah halal. Silakan dicekot keranjang bawah.